Paseta, paseta. I told you. Sakit lang sila ng may. Ay, last na na, guys. Oh, sige, yan na. Uy! Pasa lang, pero pwede ko ano, kahit siya. Talaga ni sir. Perfect. Ay, na. Ano nila? Wow, bongga! Wala na sa bongga! Kamay pa na po. Kamay lang. Nice ang uniform mo.